أيها الذين آمنوا صلوا على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله. Тахан вай хьоахадергда адамий юкъе латташ долча гӀулакхашца, вай никъ мишта бе беза, вайна дукхагӀа маьл хулар малагӀа да, Дала вай сенца даькъаладергда, кӀалхар мишта дала деза вай, укхазара-м кӀалхардаргда вай ца а дийца, да дӀакхаьчача, цу метте фу дувца дезаргда вай, цига вай дала дезаш дола жоп, Дала вайга яхар, пайхамара вайга яхар, устазо вайга яхар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: ألا أخبركم, шоана хабар дувций аз, بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة. ДезагӀа дола дарж хьоахаде аз шуга, сенал дерзагӀа, марха кхабарал, ламаз дарал, сагӀа даларал, цу даржашкахьа хьо лакхвоаккхаш. Из хӀама дича ламаз де дезац, марха кхаба дезац яхилга дац из. Амма бакъда из ламаз, марха, сагӀа вайна деза долга ховндаь, цул дакъагӀа дола дарж оцу чам бий шоана яхаш, пайхамаро вайна беш бола хьехам ба из. قالوا بلى يا رسول الله, аьлар цар, бакъда из, деза тхона, цул лакхагӀа дарж малагӀа да аьнна. إصلاح ذات البين, наха юкъе юкъ тоаяр да шоана, аьннад пайхамаро. Наха юкъе юкъ тоаелаш, فإن فساد ذات البين, наха юкъера юкъ йохар, هي الحالقة, дин дӀадоашаш дола, дин дохадеш дола хӀама да шоана из, аьннад. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة, сагӀах дезагӀдар, إصلاح ذات البين, наха юкъе юкъ тоаяр да шоана. Тахан дукха къахьегаш сагӀа ма лой вай. Тахан вай наха юкъе эгӀа ваха ши саг вай тоавой. Юкъе дов долча меттера вай дов дӀадоаккхе, маслахьата тӀехьа вай къахьийгача, пайхамаро йоах вайга, сагӀах дезагӀа дола сагӀа из да шоана яхаш, пайхамаро хьехам бу вайна. Дала Къуръан тӀа йоах вайга, عز وجل, веза воккха волча Дала: فاتقوا الله, Даьлах кхера, وأصلحوا ذات بينكم, шоашта юкъера юкъ тоае, йоах Дала. وأطيعوا الله ورسوله, Далла мутӀахьа хила, йоах Дала, Даьла Элчанна мутӀахьа хила. إن كنتم مؤمنين, шо иман дилла дале. Духьалча вайшта юкъера юкъ тоае еза вай, Даьлах кхера деза вай. ХӀара саг шийгара, Даьллахьа, согара харц хӀама дергдий хьогӀ, сага зе дола хӀама дергдий хьогӀ аз? Аз деча хӀамах наха зулам хулий хьогӀ, халахетар хулий хьогӀ яхаш, хӀара саго ше деш долча хӀаманца, моллагӀа из саг вале, уза деза цо ший хӀама. Дала Къуръан тӀа цӀаькханахьа йоах: إنما المؤمنون, иман дилла нах, إخوة, вежарий ба шоана. فأصلحوا بين أخويكم, шоай вежарашта юкъе юкъ тоаелаш, йоах вайга Дала. فاتقوا الله, Даьлах кхера, йоах вайга Дала, لعلكم ترحمون, шо даькъала хургда, шох къахетам бергболаш. Даьла къахетам безаш ва-кх вай массаварга а. Даьла къахетам вай безаш дале, Даьлах кхера деза вай. Ший багара доагӀача дешах кхера веза, ший гӀулакхах кхера веза, ше леладеча хӀамах кхера веза. Дала Къуръан тӀа йоах: иман дилла нах вежарий ба, кхы ба а бац. Да а да вай вежарий. Иман дилла мел вар вежарий ва вай. Дала цхьа вежарий даьд вай, цхьа Даьла а волаш, цхьа пайхамар а волаш, цхьа Къуръан долаш, цхьа къиблат долаш, Дала вежарий даьд вай. ТӀаккха шо вежарий деце аьнна цӀаькха маӀан доал цу аятах, шо нагахьа санна вежарий деце, шо вежарий деце, иман дилла дац шо маӀан доал цох. Дала вежарий долда вай. Сагах хӀама ала, иштта адам сихdenна зама я ер. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: من رد عن عرض أخيه, ший веший сий доадеча метте сий ца доадайта саг, юхатеха саг, رد الله عن وجهه النار يوم القيامة, Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цун юхьа тӀара жожагӀате юхатохаргья шоана, аьннад. ЦӀаькханахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: من حمى عرض أخيه في الدنيا, ший веший сий дунен чу лорадаь саг, بعث الله عز وجل ملكا, Дала малейк дайтаргда, يوم القيامة, къематдийнахьа, يحميه عن النار, жожагӀатенах из лоравеш. Ӏа дунен чу хьай воша лоравар бахьанца, Дала къематдийнахьа хьо лораве малейк дайтаргда хьона. Элчано цхьаькханахьа йоах ший хьадисага, صلى الله عليه وسلم: ما تحاب رجلان, ши къонах, في الله, Даьла духьа вӀаший дукха веза ма веннавац, إلا كان أحبهما إلى الله عز وجل أشدهما حبا لصاحبه. Далла гарга царех дукхагӀа везар малагӀа ва? Ший бусалба воша дукхагӀа везар. Бусалба воша бусалба вешийна дукха везар деза лаьрхӀа да вайна. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала аргда яхаш вай пайхамаро йоах: إن الله تعالى يقول يوم القيامة, къематдийнахьа Дала аргда: أين المتحابون بجلالي؟ Са возаленца шоайла вӀаший дукха беза нах мичаб, аргда цо. اليوم, тахан, аз сай возаленах дув буъ шоана, أظلهم, царна Ӏи дергда аз, في ظلي, сай Ӏингахьа, يوم لا ظل إلا ظلي, сай Ӏи мара доацача дийнахьа яхаш, Дала ший Ӏин кӀал соцаргба вӀаший дукха беза болаш бола нах. Даьла духьа дукха безараш да из цига яхар. Иштта вӀаший дукха дезар вайна юкъе да а да, тахан вай вӀашагӀ мел кхийттача метте, вай вӀаший къинтӀера даьнна мара, вай ламаз дехкац дӀа, вӀаший къинтӀера даьле, Даьла хьоахавар хул вай. Тахан вай масал эца мегаргдолаш, масал да-кх вайна бӀаргагуш латтар. Тахан дуккха турхаш ба вайна юкъе. Царех сага цхьавола саг везаш хила тарлу, цхьавар дукхагӀа везаш хила тарлу, кӀезигагӀа везаш хила тарлу. Амма бакъда цу сагага сагото енай ма аьллингехь, дера, из сона везац аьле, ший цӀагӀа вижа ца уллаш, моллагӀа цо ший халахетар даь дале, Даьла духьа дӀа а вахе, цун коа дӀа а этте, цун тезет кхоачашде, цун венна саг дӀа а велле, дуккха къа а хьеге хьабоагӀаш нах. ТӀаккха тахан вай а моллагӀа дола хӀама хьахезача, из турк яхаш дола дош мо чӀоагӀа да вай бусалба хилар. Бусалба хилар ца хилча цхьаккха хургдац, из масса долча хӀаман керте а латт. МоллагӀа долча хӀаман вӀаший къинтӀера долаш хила деза вай, вӀаший мегаш хила деза вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة, ялсмале чугӀоргда дац шо, حتى تؤمنوا, оаш иман диллалца. ولا تؤمنون, иман дилла ма дац шо, حتى تحابوا, шо вӀаший дукха деззалца, аьннад. Вай вӀаший дукха деззалца. ألا أدلكم, шо тӀанийсде аз, йоах пайхамаро, على شيء, хӀаман тӀехьа, إذا فعلتموه, из хӀама оаш хьадича, تحاببتم, шо вӀаший дукха дезаргдолча. أفشوا السلام بينكم, шоашта юкъе салам доаржаделаш, аьннад пайхамаро, шоашта юкъе салам доаржаделаш, аьннад. Салам дӀалуш хилар, из дика хилар, хӀана аьлча юкъе маслахьате дош да салам яхар. إن أولى الناس بالله, Даьлаца тӀехьа толаш вар малагӀа ва, من بدأهم بالسلام, саламаца дӀаволалуш вар ва, السلام عليكم аьнна, эгӀазваха вола юкъера эгӀазло дӀа а даьккха, хьалха салам дӀалурра дикагӀа вар из ва. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. Дика хӀама ма диталахь, дика хӀама хьадеш хилалахь яхаш вай сутара деш долча хьадисах да ер, кхыметтел хьай вешийна юхь елале духьал вахе. Вай вӀаший духьал доагӀаш хилча, юхь елаенна вай духьал дахача, кӀалхарчун дог хьадоссалу. Амма бакъда, моллагӀа кхыча хӀаман эгӀазваха вале, хьона духьал воагӀаш вола саг эгӀазваха бӀаргавайча, Даьллахь, сона эгӀазваха ва хьогӀ из. Сох фу уйла я хьогӀ цох аьле, наьха дега чу хӀама дожаду цо, амма бакъда юхь елаенна вай вӀашагӀкхетар, из Далла гарга вайна маьл луш дезача хӀамах да. Элчано йоах а йоах: إن من الصدقة, сагӀах да-кх, أن تسلم على الناس, нахага Ӏа салам далар, وأنت طليق الوجه, Ӏа нахага салам дӀалуча хана, хьо юхь елаенна волаш, Ӏа салам дӀадалар сагӀа даларах да хьона из, аьннад. ЦӀаькха а йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «والكلمة الطيبة», наха юкъе оалаш дола кӀаьда, мерза, хоза дош, «صدقة», сагӀа да хьона, аьнна, цӀаькха а Элчано белгалдаьккхад. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Цудухьа вайна тӀехьа да, вайна юкъе хозача гӀулакхаца йистхилар хозача гӀулакхаца долаш, дош алар хозача гӀулакхаца долаш хилар. ХӀана аьлча, сага йистхилар, вай пайхамар мишта хиннав хьожа-хьожаш хила деза, вай пайхамар: «ولقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم يحسن معاملة من حوله», шийна гонахьа болча нахаца цун болх хоза бар, йоах. «من الصغار», кегийчарца а, «والكبار», боккхийчарца а, «والأغنياء», бӀаьхийчарца а, «والفقراء», къеча нахаца а, «والمسلمين», бусалба нахаца а, «وغير المسلمين», вӀалла бусалба боацачарца а пайхамара гӀулакх массанеца хоза долаш хиннад. ХӀана аьлча, «وذلك أن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان», адам сий долаш даьд Дала. «وكرمه», цун лерхӀам баьб Дала. Дала Къуръан тӀа йоах: «ولقد كرمنا بني آدم», Адамах хьа мел ваьнна саг сий долаш ваьв Оаха, йоах. Цудухьа моллагӀа сагаца из вале а, вайна юкъе нийслой кхыча къаман вола саг вале а, хоза гӀулакх лацар. Воккхачунца хоза гӀулакх лацар, зӀамагӀчунца хоза гӀулакх лацар. Иштта цу балхаца «كان نبينا صلى الله عليه وسلم يعاملهم بالحسنى», нахаца хоза Ӏамал еш хиннав из. Нахаца леладеш хоза дола гӀулакх хоза долаш хиннав из. Пайхамаро саг кулг дӀаделча, цу саго кулг дӀадаккхалца, цу саго кулг дӀадаккхалца, ший кулг хьадаккхацар цо. ХӀана? Цунна, цу вокха сага ший кӀордадаьв аьнна моттаргдоацаш, цунна хӀама дега чу доагӀаргдоацаш, цунга дӀаденна долаш дола кулг дӀаденнача, из йисте валлалца лоаттадора пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, цо къамаьл деча мажлисе из кхыметтел бӀарахьажар декъар цо, аьннад. Массаза цхьаннахьа бӀара ца хьежаш, бӀарахьажар кхыметтел декъар цо. Пайхамара йистхилар кӀаьда-мерза долаш, наха дӀакхетадергдолаш беса, цӀа ялаш, шоца кхозза юха белгалдоаккхаш, иштта пайхамара гӀулакхаш хоза хиннад. Пайхамар дагавалар долаш хиннав из пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара асхьабаша йоах, пайхамарал чӀоагӀагӀа нахаца дагавоалаш саг бӀарга ма вайнавац тхона. Хьал пайхамар малув? Дала вахьи Ӏокхухьийташ, Дала Жабраил-малик Ӏодоссадеш, Дала Къуръан доссадаь волаш вола Даьла пайхамар ва из. Дала Къуръан тӀа вӀаший дагадовла йоах. ТӀаккха вай вӀаший дагадалар طاعة لله, Далла мутӀахьа хилар да вай. واقتداء لرسول الله, пайхамара тӀехьадазар да вай. Хьо дагавоалаш хилар хьай цӀагӀа, хьай дезалца, хьай цӀен нахаца дагавоалаш хилар, цӀен да, цу цӀагӀара нах, эр безам совбоаккхаш да. Наха хьалхаваьнна латташ вола саг нахаца дагавоалаш хилар, цун сагаи наха юкъе эр безам тоабеш да. ТӀаккха вайна юкъе дагадалар хила деза, хоза гӀулакх хила деза, гӀийбат хила йиш яц, оалаш дола хӀама дикан долаш, уйла, нигат дика долаш хила деза. Дала бусалба наха юкъера, вайна масса волча бусалба наха юкъера юкъ тоайойла, вӀаший эр безам совдоаккхалда, Дала дукха дийзачарех долда вай. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، لقد حرم الله جل وعلا, Веза-Воккха волча Дала хьарам даьд, النميمة, адамашта юкъе мотт беттар. وإن كان ما ينقله, цо дӀа-хьа кхухьаш дола къамаьл, النمام, цу мотт беттачо, من الكلام حقا, бакъдале а. ХӀана аьлча, لما فيها, цунгахьа долаш долча хӀаман духьа. Из фу дар аьлча, من إيقاع العداوة والبغضاء بين المسلمين, бусалба наха юкъе эгӀазло, моастагӀал совъяккха из къамаьл дӀа-хьа кхухьаш дале, из хьарам даьд бусалба наха. تعريفها, цу намимат яхачун маӀан фуд, из довзар мишта да: هي نقل الكلام بين الطرفين, шин юста юкъе. МоллагӀа ши саг ийгӀача, цу шин йиста юкъе, لغرض الإفساد, царна юкъе бохам боаккхаргболаш, мотт беттар юкъе Дала хьарам даьчунах да вайна из. وعن حذيفة, дийцад, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن رسولنا صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабо йоах, вай пайхамаро аьннад аьнна: لا يدخل الجنة, ялсмале дӀачуварг ма вац шоана, نمام, наха юкъе мотт бетташ вола саг, аьннад вай пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. وقال صلى الله عليه وسلم, элчано цхьаькханахьа йоах: من أشاع على مسلم, бусалба сага тӀехьа, كلمة, цхьа дош доаржадаь саг, ليشينه بها بغير حق, хьакъ а доацаш, бакъо йоацаш, бусалба сага тӀехьа цо харцо тӀакхоллаш цхьа дош доаржадича, شانه الله بها في النار يوم القيامة, Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа из бахьанца жожагӀате чу ирча воаккхаргва из, йоах. Цун маӀан мишта да: كان حقا على الله, Дала шийна тӀехьа хьакъ даь тӀаэтт шоана, أن يذيبه بها يوم القيامة في النار, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа из цо дар бахьанца Дала жожагӀатен цӀерца лоалавергва из, йоах. Вайна оалаш дола дош чӀоагӀа хьакхашта даьннад вайна юкъе. МоллагӀа волаш вола сага хӀама дӀаалар а, йистхилар а, из дош дӀааьннад аьнна, дӀадоалаш дац, дӀадовш дац, къематдийнахьа вай жоп дала дезаш да из. وقال صلى الله عليه وسلم, элчано йоах: من شهد بشهادة, тешал даь саг, ليس لها بأهل, شهادة زور да-кх цох ловш дар, харц тешал даь саг, فليتبوأ مقعده, шийна моттиг хьалоацийла цо, من النار, жожагӀате чухьа шийна Ӏоха моттиг хьалоацийла цо, аьнна. Хьайна ца ховш дола харцахьа Ӏа тешал дой, жожагӀате чухьа хьайна Ӏоха моттиг хьалаца, йоах хьога пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ويقال, цхьаькханахьа йоах: إن ثلث عذاب القبر, каша Ӏазапах кхоалагӀа дола дакъа, من النميمة, мотт беттарах да шоана, йоах. Хьал каша бахача наха хургдолаш, мел долча Ӏазапах нийсса кхоалагӀа дола дакъа, царна луш дола Ӏазап фу бахьанца да, цар мотт бетташ наха юкъе. Наха юкъе бохам баргболаш, наха юкъе зулам даргдолаш, юкъе мотт бетташ наха кийчдаь да из. Дала лорадолда вай цунах. وسأل بعضهم عالما, цхьан Ӏалам сага хаьттар, йоах: قال: أخبرني عن السماء, сигаленах хабар дувцал тхона, وما أثقل منها, сигаленал дезагӀа долаш фу хӀама да, аьнна. وعن الأرض, лаьттанах хабар дувц тхона, وما أوسع منها, цу лаьттал шортагӀа, доккхагӀа фуд, аьнна. وعن الصخر, кхерах дувц тхона, وما أقسى منه, цул чӀоагӀагӀа фуд, аьнна. وعن النار, цӀерах дувц, цу цӀерал дӀайхагӀа фуд, аьнна. Иштта къамаьл дича, فقال هذا العالم, Ӏалам саго аьлар, йоах: البهتان, харцо, على البريء, цӀена сага Ӏа харцо тӀакхеллача, أثقل من السماوات والأرض, сигаленали лаьттанали езагӀа я хьона из. ЦӀенача сага тӀакхелла йолаш йола харцо. والحق, бакъдар, أوسع منهما, цу сигаленал а, лаьттанал а доккхагӀа, шортагӀа да хьона бакъдолаш дола хӀама. والقلب القانع أغنى من البحر, хьайна Дала даьча дикан кхоачам беш дола дог фордал шортагӀа, доккхагӀа да хьона. والحرص, адам сутара хилар, والحسد, нах вӀаший хьагӀ е балар, أحر من النار, цӀерал чӀоагӀагӀа из боагабеш да хьона из. ХӀана аьлча хьагӀано адама нигаташ доагадо, цар дин доагадо, цар гӀулакхаш доагадо цо. وأذل شيء, цу массадолча хӀамал ийшагӀа дола хӀама малагӀа да? النمام, мотт бетташ вола саг ва хьона, إذا بان أمره, цун болх наха юкъе хьагучабаьлча. Наха юкъе мотт бетташ вола саг, наха юкъе халахетар даха къамаьлаш дӀа-хьа кхухьаш вола саг, из цун болх хьагучабаьнна, наха из дӀагучаваьлча, из халахетаре волаш, цунгара бохам хьагучабувлаш, из моттиг наха дӀагучаяьлча, цо мотт бетталга эггара ийшагӀа дола хӀама из да хьона, йоах. Дала лорадолда вай цунах. عباد الله، يقول الله تعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: إن الذين, уж нах, يحبون أن تشيع الفاحشة, ийрча хӀама доаржаде ловш бола нах, дезаш бола нах, في الذين آمنوا, иман долча нахагахь, لهم, цу наха, عذاب أليم, ший чӀоагӀало, ший лозавеш дола Ӏазап да шоана, في الدنيا, дунен чухь хургда шоана, والآخرة, къематдийнахь хургда, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. Дала лорадолда вай бусалба наха юкъе ийрча хӀама доаржадарах. عباد الله، حافظوا على أخوة الإسلام, бусалба дина вошал лораде деза вай, ورابطة الإيمان, иманаца долаш дола вӀаший хоттадалар лораде деза вай. فمن أراد, ловш хинна саг, ше цӀенвала, сенах цӀенвала, من الإثم, къинах, ويبقى له, шийна, ود الإخوان, наха ше дукха везар, шийгахь дисар ловш вола саг, فلا يقبل قول أحد في أحد, цхьанне нахах хьанехках из йоах яхаш дола къамаьлаш къоабал ма долда цо. وأن لا يسيء الظن بأخيه, ший бусалба вешийца во уйла ма йойла цо. ولا يتجسس, кӀийлен ма вагӀалва из. КӀийлен дагӀа йиш яц вай, саг гӀалат воале хьежаш. КӀийлен дагӀа йиш яц вай, сагах во уйла йолаш. Наха хьанехко ер йоах, хьанехко вож йоах яхаш, хорша цунна тӀехьа дерзаш, из къоабалде йиш яц вай. وجاء رجل إلى وهب بن منبه, воӀ волча вера, فقال, цо аьлар: إن فلانا, хьанехк, يقول فيك, хьогахь йоах, كذا وكذا, хьанехк даь хӀама, хьанехк даь хӀама хьогахь дувцаш ва цхьа хьанехк. Аьлча, فقال, цо аьлар: أما وجد شيطانا بريدا غيرك, хьо мара шайтӀа корадаь деций цунна, почтальон хинна да, хьо мара шайтӀа корадаь деций цунна, аьнна, бехк баьккхар цо, йоах. ХӀана аьлча, хьанехко ер йоах, хьанехко вож йоах яхаш, уж къамаьлаш дӀа-хьа кхахьар, тахан вай цунах чӀоагӀа хьакхаш даьннад цу балхах. النميمة, мотт беттар, مبنية على الكذب, харцон тӀехьа дегӀа да из, والحسد, хьагӀа тӀехьа дегӀа да из, والنفاق, нифакъа тӀехьа дегӀа да из. وهذه أسافي الذل, ийша болх ба ер, ийша хӀама лоархӀ цунах. وكفى بذلك, цунах кхоачам ба хьона, قبحا وذما وسوءا, во болх из хилар наха юкъе из барже. النميمة, мотт беттар, تكون, хул, بالقول, дешаца, وبالكتابة, яздарца, وبالإشارة, кулгаца ишар дарца. Хьажал, тахан вай яздеш мел латташ дола хӀама дукхагӀа ручкаш бицбенна бар вайна, телефонца яздеш латт нах. Аз яздича мотт беттар хул цох, гӀийбат хул цунах. عباد الله، وقد اجتمعت الأمة, уммато барт баьб, على تحريم النميمة, мотт беттар хьарам хилара тӀа. فهي من أعظم الذنوب والكبائر, доккха долча къинойх да из. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: شر عباد الله, Даьла лаьшта юкъе мугӀ бараш, المشاؤون بالنميمة, мотт бетташ лелаш бараш ба хьона, المفرقون بين الأحبة, дукха безача наха юкъе юкъ къестаеш ба, аьннад цо. ويقول أبو هريرة, йоах, Даьла раьза хилва цунна: النمام, мотт беттар, شر خلق الله, Даьла халкъа юкъе мугӀ вар ва из. Мотт беттарах, гӀийбат дарах вай лорадала дезаш хьадисаш да Элчано вайга хьа мел яхараш. فإذا رأيت من نفسك, хьай дегӀагара, إيذاء لإخوانك, хьай вежарашта хьона зе дӀадолаш хьайгара бӀаргагой, хьайгара наха зе дӀадолаш хьона гой, فاعرف, хьона ха деза, أن إيمانك, хьай иман, ناقص, ийша долга. وإنك ضعيف الإيمان, хьай иман заӀиф долга ха деза хьона. لو كان إيمانك, хьа иман, مستقيما, нийса хилча, لما فعلت ما فعلت من ظلم أخيك, хьай вешийна зе дергдацар Ӏа, хьай бусалба наха зе дергдацар Ӏа, иман нийса хилча, йоах. وقال إمامنا, вай имамо аш-ШафиӀийчо йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: إذا أراد الكلام, къамаьл Ӏайха де лайча, فعليه, цу сага тӀехьа да-кх, أن يتفكر, уйла е еза цо, قبل كلامه, ший къамаьл далале хьалха. فإن ظهرت المصلحة, маслахьат хьона гуш дале, تكلم, къамаьл дергда Ӏа, Ӏайха дӀадергдолча къамаьлагахь маслахьат дале, наха дикан дале, къамаьл дӀаде, йоах имам ШафиӀийс. وإن شك, хье нагахь шен шек вале, дӀадий хьогӀ аз деча къамаьлах маслахьат, لم يتكلم حتى يظهر, хьайна из хьагуш даллалца йист ца хулаш, из хьабелгалдаккхалахь, хьацӀенделахь, харцон юкъе ма гӀолахь, оапашта юкъе ма гӀолахь, яхаш. وقد حذرنا النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро вай лорадаьд, من سوء الخلق, во гӀулакхаш ма леладе аьннад вайга. وبين لنا عاقبته, цун белха тӀехье белгалъяьй вайна. ورغبنا في حسن الخلق, эггара хозагӀа дола гӀулакх леладе аьннад вайга. وبين لنا فضله وثوابه, Дала цунах луш бола маьл а, цунах ергйола камаьршал а из хьабелгалъяьккхай вайна пайхамаро. فعن أبي هريرة дийцар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар, قال رجل, цхьан къонахчо аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, إن فلانة, хьанехк да цхьа кхалсаг, تذكر, хьоахайир цо, من كثرة صلاتها وصيامها وصدقاتها. Ламаз дукха долаш я, марха кхабар дукха долаш я, сагӀа далар дукха долаш я. غير أنها, цхьа хӀама да цу кхалсага, تؤذي جيرانها بلسانها, ший меттаца лоалахошта зе деш я из, аьлар цо. قال, элчано аьлар: هي في النار, из кхалсаг жожагӀате гӀоргья шоана. Ламаз дукха долаш, марха дукха долаш, сагӀа дукха долаш из хинна яле. يا رسول الله, аьнна, цӀаьхха хаьттар цар. فإن فلانة تذكر من قلة صيامها وصدقتها. Марха а, ламаз а сел дукха долаш яц, амма бакъда лоалахошца дика я из, аьлар. هي في الجنة, аьннад пайхамаро, из ялсмале гӀоргья шоана. Дала укх дунен чу йоаккхаш йола ха бусалба наха пайдане йолаш, бакъдар, нийсдар, из Дала хьанийсдеш, цу тӀа вайна никъ бе ховш, гӀийбатах лорадеш, мотт беттарах лорадеш, бусалба наха юкъе эрбезан совбоаккхаргболаш, Дала иманаш тоаденна долаш, дунен чу йоаккха ха яккха Дала товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.